Helo, croeso i Cae Peips, enw wedi Owen, enw wedi Irfan. Da ni'n gwirfoddoli efo Gwyl Hongian bob blwyddyn a helpu redag o. A da ni hefyd yn aelodau o'r Glwb Dringo yma hefyd. Da ni'n ffilmio'r fideo yma i godi ymwybyddiaeth am stad y lle hefyd. Rheswm gyntaf da ni'n gorfod trwsio Cae Peips cyn Gwyl Hongian ydy stad y campa. Mae o'n awful, mae'n llawn hwn a double practical rili. Rheswm 2 pan da ni'n gorfod trwsio Cae Peips cyn Gwyl Hongian ydy Rheswm 3 ydy mae'r to yn y toiledau merchaid yn gocw a hyd y mirrors a hyd y llaw, so dwi'n rhaid ideal da. Rheswm 4 ydy'r cechyn llygod rhaid y llawr. Fel da chi'n gweld, nath ni adeiladu fan hyn i osgoi dringo yn y glaw, ond dwi'n rili cael o'r wahaniaeth i fod yn onest. Fel da chi'n gweld, mae'r wal yn dechrau pydru ac mae'r poles i gyd yn mwyn, so. Mae Gwyl Hongian blaena ar y ffin a gael ei canslo'r, so bod yna deall yn cael ei ffwrsio, so please Gyngor Gwynedd, helpwch ni. Cyfon Gyngor Gwynedd, da chi'n dechrau mewn bresennol, stopiwch anwybyddu y galwadau yma, da ni angen trwsio'r ar diwedd.